Gitanaw be. Momo. Momo. Ha, unsay gitanaw? Momo. Mumo. Oh. Luyo, luyo, luyo. Unsay gitanaw nyo, Clark? Momo. Mumo. Luyo, luyo, luyo. Be, unsay gitanaw nimo be? Momo. Wow, unsay naong sa mumo? Unsay naong? Na. Unsay naong sa mumo ba? Na. Ah, Ano? mumo gid lang gitanaw. Ikaw lagi. Mumo ang gitanaw be? Asa man mumo? Momo. Mumo. Pati momo. Bati. Asa man mumo? Asa ba? Asang mumo? Oh. Pati momo. Bati. Kul. Kul siya. Kul. Nga, og mga mumo ang mga bata ay. Og mga mumo. Angkol. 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 Be, unsa man gitanaw be? Momo. Momo. Unsa ganin tanan nimo? Angkol. Ako angkol be. Unsa tanan nimo tot? Aw Clark? Momo. Momo. May baby.